Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Президент барамынд бафыста ӕнӕкусгӕ бонты тыххӕй. Ӕппӕт ацы рӕстӕгӕн кусджытӕн бафыст ӕрцӕудзӕн сӕ куыстмызд. Республикӕйы уавӕр дарддӕр дӕр у стабилон. Хуссар Ирыстоны территорийыл нӕй коронавирусӕй рынчынтӕ. Ирон радиойы легендӕ 83 азы цы хӕст уыдаид Куымӕридтаты Дунарайы райгуырдыл. Президент Бибылты Анатолий барамынд бафыста ӕстӕм апрелӕй дыууынӕм апрелмӕ республикӕйы кӕй уыдзысты ӕнӕкусгӕ бонтӕ. Уыцы рӕстӕджы кусджытӕн бафиддзысты сӕ куыстмызд. Ахӕм къахдзӕф ист ӕрцыд республикӕйы ӕмбӕстӕгты коронавирусӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн. Барамынд нӕ бандавдзӕн ӕппынӕдзухӕй чи кусы, ахӕм организацитыл, медицинон уагдӕттыл ӕмӕ афтиӕгтыл, афтӕ ма хӕлцадон продукттӕй ӕмӕ фыццаг рады хъӕуӕг ӕрмӕджытӕй адӕмы чи ифтонг кӕны, ахӕм организацитыл, афтӕ ма уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ низ апарахатӕй тӕссаг рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ чи ххӕст кӕны, уыцы организацитыл дӕр. Также не касается этот указ организаций, осуществляющих неотложные ремонтные, погрузочно-разгрузочные работы, а также стратегические предприятия. Этот перечень этих предприятий должно подготовить Министерство экономического развития Республики Южная Осетия. Паддзахадон оргӕнтӕн ӕмӕ паддзахадон ӕнӕбюджетон фондты управленийы оргӕнтӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бабӕлвырд кӕной 2002 азы ӕстӕм апрелӕй дыууынӕм апрелмӕ ацы оргӕнты чи кусдзӕн, уыцы кусджыты нымӕц. Паддзахадон дзыллон информацион фӕрӕзты рауагъдтыл чи кусы, уыцы организацитӕн дӕр бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бабӕлвырд кӕной, ацы организациты дӕр чи кусдзӕн, уыцы кусджыты нымӕц. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы санитарон-эпидемиологон уавӕр у стабилон. Бӕрӕг не рцыд коронавирусӕй рынчынтӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй, хъыгагӕн, коронавирусӕй рынчын разынд Абхазы Республикӕйы. Темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр нӕй. Югосетпотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы хӕдзары карантины ис 489 адӕймаджы. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджытӕ хъахъхъӕныны къабазы цӕстдарды фӕдыл комитеты сӕрдар Коцты Марина банысан кодта, зӕгъгӕ республикӕйы уавӕр у стабилон. Четыре человека находятся в стационарных условиях в карантине. Это пять человек в городе в инфекционном отделении республиканской больницы и один человек в Знаурской районной больнице. За все это время было проведено лабораторных исследований по ПЦР-диагностике. 75 исследований было сделано, и все они отрицательные. Сӕйраг санитарон дохтыр сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй серьезон ахаст равдисой сывзӕргӕ уавӕрмӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ. Сегодня я бы хотела, чтобы все-таки по возможности люди соблюдали режим самоизоляции, бывали дома, и особенно тем, которым было предписано самоизолироваться. Хъыгагӕн, уавӕр ахӕм нӕу Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, Дзӕуджыхъӕуы республикон клиникон рынчындоны тагъд медицинон ӕххуысы амард коронавирусӕй фыццаг рынчын. Нӕлгоймагыл цыд 83 азы. Уый амард пневмонияйы фӕстиуӕгӕн. Ахӕм бӕлвырдгӕнӕнтӕ ист ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры лабораторийы бындурыл. Цӕгат Ирыстоны уавӕр куыд у, уымӕ сӕ хъус дарынц фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджытӕ хъахъхъӕныны къабазы цӕстдарды фӕдыл комитеты дӕр. На сегодняшний день там зарегистрированы 8 случаев, подтвержденных лабораторно. И, конечно, это нас не может не волновать, так как в основном наши граждане выезжают в Северную Осетию. И есть большой риск заноса этой инфекции и на территорию Южной Осетии. Фӕстаг суткӕйы Уӕрӕсейы 43 регионы рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны 1154 ног цауы. Иууыл фылдӕр рынчынтӕ ис Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы ӕмӕ Мӕскуыйы областы. Здесь надо еще отметить, что возраст заболевших, вот больше 50% это заболевшие младше 45%. Гуырдзыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ баисты 195 адӕймаджы, уыдонӕй 39 сынӕниз сты, мӕлгӕ та сӕ акодта дыууӕ адӕймаджы. Гуырдзыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ низ фӕкарздӕр кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц апрелы дыккаг ӕмбисӕй фӕстӕмӕ. Гуырдзыстоны пандемийӕйы фӕзындӕй фӕстӕмӕ регистрацигонд ӕрцыдысты цалдӕр цауы Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны фехалыны цаутӕ. Фӕткхалджытӕ ӕвӕстиатӕй ӕрвыст ӕрцыдысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Югосетпотребнадзор сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй ахӕм факты фӕдыл ӕвӕстиатӕй хъусын кӕной ӕмбӕлон органтӕм нӕ республикӕйы территоримӕ, цӕмӕй тӕссаг вирус ма рбахауа, уый нысанӕн. Тыбылты Эльвира Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕхгӕд Уӕрӕсейы Федерациимӕ арӕн. Ахӕм уагӕвӕрд раздӕр ист ӕрцыд хицауады рабадты ӕмӕ кусдзӕн рӕстӕгмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕн таможнӕйон комитеты куыд загътой, афтӕмӕй уагӕвӕрд йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд режим иу хатт дӕр хӕлд не рцыд. Ныры рӕстӕджы нӕ сӕйрагдӕр хӕс у, цӕмӕй коронавирус республикӕйы территоримӕ ма рбауадзӕм. Уый фӕстиуӕгӕн ист ӕрцыдысты къорд мадзалы, уыдон нымӕцы паддзахадон арӕн сыхгӕнын дӕр. Хицауады уагӕвӕрды фӕстиуӕгӕн ӕхгӕд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерациимӕ арӕн дӕр ӕмӕ ныры рӕстӕджы фӕндагон бастдзинад нӕй Уӕрӕсеимӕ. Ацы хъуыддаг хауы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй алкӕмӕ дӕр. Коронавирусы инфекци нӕ республикӕйы территоримӕ ма рбахауыны нысанӕн хицауад цы уагӕвӕрд райста, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон арӕн рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Руджы уадзӕн пункты ныры онг куыд уыд, ныр афтӕ нӕу, ам бӕлццӕттӕ фенӕн нӕй. Таможнӕйон комитеты кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ стыр ӕмбарындзинад равдыстой вирус республикӕйы территоримӕ ма рбауадзыны нысанӕн. Ист цы мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл. Хицауады уагӕвӕрд йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ арӕны сӕртыл ахизыны сӕрмагонд режим ничи фехӕлдта, банысан кодтой таможнӕйон комитеты. Мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕныны фӕдыл фӕндон рахастӕуыд хицауады фӕстаг рабадты. Комитету государственной безопасности Республики Южная Осетия и Министерству иностранных дел Республики Южная Осетия совместно с Министерством здравоохранения и социального развития и Комитетом по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека в срок до 12 апреля 2020 года проработать и представить в правительство Республики Южная Осетия проект нормативно-правового акта, устанавливающего особый порядок пересечения государственной границы. Мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты сӕрмагонд уавӕрты фӕстиуӕгӕн, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр рӕстӕгмӕ, уымӕ гӕсгӕ адӕм хъуамӕ бамбарой, уыдон ист кӕй ӕрцыдысты нӕхи ӕмӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Отаты Алена Коцты Рауль Тататаксана информацион рауагъд абон. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн Хъахъхъӕнынады министрад кусдзӕн сӕрмагонд режиммӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ бахизой ацы вирусӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрад йӕ куыст ӕххӕст кӕндзӕн сӕрмагонд режимы. Коронавирусы апырхы фӕстиуӕгӕн сывзаргӕ уавӕр хынцгӕйӕ гарзджын тыхты къухдариуӕгад рахаста фӕндон, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа ӕфсӕддонты ӕдасдзинад. Хъахъхъӕнынады министры барамындмӕ гӕсгӕ аивд ӕрцыдысты бирӕ ӕфсӕддонты хайадистӕй ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр бар нӕй ӕфсӕддонты улӕфты ауадзын, афтӕ ма службӕгӕнджытӕн бар нӕй ӕфсӕддон хайы ӕддӕмӕ цӕуынӕн. От исполнения обязанностей военной службы освобождены военнослужащие и служащие женского пола, которые осуществляют уход за детьми до 14 лет и беременные женщины. Медицинон службӕйы кусджытӕ ӕппынӕдзухӕй фӕлӕууынц ӕфсӕддон городокы контролон-уадзӕн пункты, цыран уӕвынад кӕнынц мидӕггагон управленийы органтӕ, ахуыргӕнӕн рота ӕмӕ хицӕн дӕлхӕйттӕ. На контрольно-пропускном пункте осуществляется замер температуры тела, также определяется наличие симптомов ОРВИ или гриппа, дезинфицируется поверхность рук обеззараживающими средствами. Ежедневно осуществляется тщательный медицинский осмотр всех военнослужащих, которые заступают в суточный наряд, мониторинг состояния здоровья всех военнослужащих. Кроме того, дезинфицируются все транспортные средства, служебные и другие помещения. Гарзджын тыхты къухдариуӕгады рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн бар нӕй республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуынӕн. Хуссар Ирыстонӕй ацӕуыны бар уыдзӕн, ӕцӕгӕйдӕр тынг тыхст чи уа, ӕрмӕстдӕр ахӕмтӕн. Службӕйон командировкӕтӕй чи ӕрыздӕхт, уыцы службӕгӕнджытӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уой хӕдзары карантины. Сӕрмагонд сконды ӕфсӕддон цӕттӕдзинад дӕр уагъд цӕуы ӕдасдзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ. Боевая подготовка в вооруженных силах Республики Южная Осетия также осуществляется в особом режиме. То есть на войсковом полигоне Министерства обороны, в учебном центре в соответствии с планом боевой подготовки проводятся теоретические и практические занятия, но с соблюдением превентивных мер. При этом военнослужащие, которые не задействованы в мероприятиях по боевой подготовке или внесении суточного наряда, освобождаются от исполнения военных обязанностей и находятся они дома в домашних условиях. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты Хуссар Ирыстонӕй чи ахуыр кӕны, уыцы курсантты фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдон кӕй баззадысты сӕ ахуырадон уагдӕтты. Курсанттӕ ифтонг сты ӕппӕтӕй дӕр хӕрдӕй, уӕлӕдарӕсӕй, профилактикон буарадтӕй ӕмӕ сты ӕдас уавӕры. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Карантинмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ куыст кӕны постон-телеграфон службӕ, йӕ куыст кӕны типографи дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр исынц бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Постон-телеграфон службӕйы куысты тыххӕй у Цуциты Марианнӕйы репортаж. Ацӕугӕ къуырийы карантин баконд куы ӕрцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ паддзахадон куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕй бирӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд режиммӕ гӕсгӕ. Сывзӕргӕ уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, паддзахадон унитарон куыстуат Посто-телеграфы службӕ дарддӕр дӕр йӕ сӕйраг хӕс ӕххӕст кӕны санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Хуссар Ирыстоны посты хайады кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц карантины ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Кӕд республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдгӕй адӕм фӕдзӕхст ӕрцыдысты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ посты хайадмӕ цыд бирӕ адӕм. Фӕлӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг бонты фӕкъаддӕр ис сӕ нымӕц. Карантины рӕстӕджы йӕ куыстӕн не рлӕууыд республикӕйы территорийыл иунӕг типографи дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджыты къӕсӕртӕм бынӕттон газеттӕ ӕнӕкъуыхцытӕй хӕццӕ кӕнынц постхӕсджыты фӕрцы. Ацы куыстуаты ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый фӕдыл нын радзырдтой посты телеграфон службӕйы. У меня все девочки в масках, в перчатках, обрабатываются все поверхности спиртом, дезинфицирующими средствами. Ну, вроде бы все хорошо. Продолжаем в том же темпе работать, то есть доставляем пенсии, детские пособия. Сейчас не можем принимать ни письма, ни посылки, с тем учетом, что мы не сможем их сейчас отправить. И они просто будут у нас лежать. Все пенсии были доставлены нашими почтальонками по домам. В районах то же самое. Даже больным уже те, которые не могут, тем тоже доставили домой. Вроде жалоб не было на моих почтальонов. А если, допустим, кого-то дома не оказалось или как это бывает? Заносят до 20 числа, мы имеем полное право заносить пенсии домой. Ну, как бы мы работаем в том же режиме, как мы и работали, просто как бы почта немного закрыта. Но мы также ходим по домам, несмотря на угрозу вируса, соблюдаем все меры предосторожности. И, как говорится, тем, кто раньше, может быть, получал до востребования почту, мы с удовольствием им доставляем пенсию на дом, поскольку как бы, подстраиваемся под ситуацию в городе и в республике. Ныры рӕстӕджы паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй республикӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц ӕрвитӕггӕгтӕ ӕмӕ корреспонденци. Фӕлӕ куыддӕриддӕр паддзахадон арӕн байгом уа, афтӕ та посты лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕнын райдайдзысты штатон режимӕй. Цотиты Марианна Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон ӕстайртӕ азы сӕххӕст уыдаид культурӕйы сгуыхт архайӕг Куымӕридтаты Донарӕйыл. Уый зындгонд уыд ӕнӕхъӕн республикӕйы. Диссаджы рӕсугъд хъӕлӕсы хицау Донара Александры чызгы бирӕ уарзтой радиомӕ хъусджытӕ. Куыста паддзахадон телеуынынады дӕр. Уый дикторон дӕсныйад амыдта ӕвзонг журналисттӕн. Куымӕридтаты Донарайы хъӕлӕс бирӕ азты алы райсом дӕр хъуыст Хуссар Ирыстоны алы хӕдзары дӕр уый аккагӕй хонынц ирон радиойы легендӕ. Йӕ хъӕлӕс ссис ӕнӕхъӕн дуджы символ. Хуссар Ирыстоны радиойы дикторы дыууӕ ныхасы дзуры Цхинвал сӕхимӕ здӕхтой адӕмы хъуыды ӕмӕ ӕвзарын кодтой ӕууӕнчы ӕнкъарӕн. Радиомӕ хъусджытӕ Донарайы хъӕлӕс никӕимӕ хӕццӕ кодтой ӕмӕ-иу ӕй базыдтой йӕ фыццаг ныхасӕй дӕр. Ӕцӕг профессионал ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаг ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой, чи йӕ зыдта, уыдон. Компанийы зӕрдӕ афтӕ хуыдтой Донарайы ӕввахсмӕ чи зыдта, уыдон се ппӕт дӕр. Нӕуӕсӕм азы хӕсты рӕстӕджы гуырдзиӕгтӕ комкоммӕ ӕхстой стратегион объекттӕй сӕ иу, радиойы вышкӕйы. Уыдонӕн бантыст ӕппӕт техникӕ дӕр йӕ куыстӕй ӕрлӕууын кӕнын. Радиойы кусджытӕн фадат нал уыд Хуссар Ирыстоны территорийыл радиоэфир уадзынӕн. Ныры рӕстӕджы бирӕтӕ ӕрымысынц, радиоэфиры куы нӕ цыд, уыцы рӕстӕджы дӕр кусджытӕ алы бон дӕр куыд цыдысты куыстмӕ, куыд ӕмбырд кодтой ӕрмӕджытӕ ӕмӕ эфир куыд цӕттӕ кодтой, уый. Ахӕм адӕймӕгты хсӕн уыд Куымӕридтаты Донара дӕр. Уый алы бон дӕр цӕттӕ кодта ног хабӕртты алӕвӕрдтӕ. Донара Александровна, можно сказать, что была моей первой учительницей, которая мне провела уроки основ дикторского мастерства. Она, не жалея сил, всегда делала все, чтобы мы улучшали свое мастерство. Она делилась с нами своим опытом, своими знаниями, с удовольствием это делала всегда. Куымӕридтаты Донара бирӕ азты фӕкуыста Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры дӕр. Сценӕйыл сыххӕст кодта бирӕ рольтӕ. Растдӕр Донарайы хъӕлӕс хъуыст Цхинвалы театралон фӕзуаты бӕрӕгбонон парадты рӕстӕджы дӕр. Она была человеком с большой буквы. Она была всегда в хорошем настроении. Она, можно сказать, своим настроением заряжала нас позитивной энергетикой. Куымӕридтаты Донара радиойы дикторӕй фӕкуыста 40 азмӕ ӕввахс. Уый йӕ зӕрдӕ никуы сивта йӕ равзаргӕ профессийыл. Зындгонд диктор арф фӕд ныууагъта ирон радиойы историйы. Йӕ царды йын бантыст бирӕ саразын. Иуыл сӕйрагдӕр та уый, ӕмӕ йӕ радиомӕ хъусджытӕ кӕй уарзтой ӕгӕрон уарзтӕй. Базырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.